Ac am bod ni'n dathlu heddi, oedd rhaid i ni gael picer y man. Oedd. Sai eriod wedi coginio nhw? So beth dwi chwaith chwilydd i mi ddeud hynny? Fi'n gwybod chwilydd y ddau ohono ni. Wel, mae Lisa yn mynd i ddangos i ni sut i baratoi, a hefyd sut i'n neud ambell i flas anarferol. Dwi'n gwybod mlaen te? Edrych mlaen i. Ie. Dyna sy'r y ffordd i chi ar ddydd gwyl dewi, Chris o cynnes atyn ni. Croeso nôl i chi, wel fel sonio ni gynnefach, mae ddrwg da ni ddweud, ond ys yr un ohono ni eriod wedi gwneud picer y man. Oedd rhoi mam lot rhy neis, ti'n weld, felly ni'n mentro yna'r peth de. Diog o'n i. Nawr Elisa, dyn nhw ddim yn anodd, ydyn nhw? Dyn nhw ddim yn anodd o gwbl. Does dim lot o gynwysion yn enw i fod yn hollol onest. Fi wedi dechrau rhywbeth menyn mewn i'r blawd fan hyn, jyst i arbed amser, ond blawd, 225 gram. Hanner hwnna o fenyn, a mae dy fi un darn ar ôl fyna, so ddod ni hwnna mewn. A wedyn dy siwgr ei felysu, tua 80 gram, ond mae'n lan i chi pwy mor felys chi licio nhw, ac un wy, a dyna ni. O, dyna ni. So mae'r hynna, cadw llygad ar hynna. A cadw llygad, ynddo. A mae dy fi... I ni'n gael nhw'n picer y man, a'r man o'r beth pwysig yn dy fe. Ti'n meddwl, achos fi'n cofio'r un o dyn ni'n ti, wel oedd eisiau doi i godi fe roi ar ben stof. Rai traddodiadol. A chai'n codi fe? Na, fi'n gwybod. O dolen ar ambell un, ond dim arnyn nhw gyd. O dolen ar yr un o dyn ni. A siwrna mewn dwym, mae'n aros fyna am spel bach, achos mae'n cadw'r gres. A dyna faham ond mor bwysig, achos mae rhywbeth bach tenau, ffrimpan tenau, mae'n twymo'n gloi a mae'n oeri'n gloi, felly mae'n anodd i gael y tymheredd yn iawn ac yn gyson. Felly ar ôl chi wneud y toes a'i roli fallan, faint amser mae hyn angen pob ochr i fi gael gwybod beth i'n wneud? Achos, fyddwn ni'n dweud bod ni wedi wneud dim i dy helpu di, jyst bod ni'n wedi trio troi nhw. Ie, wel, dyn nhw ddim cweit yn barod to, falle droiau fel lant mi bach. Mae hwn yn un y trydan, fel chi'n lli gweld, so mae hwnna'n cadw'r gres yn gyson ten. Tua wedyn ni 2 funed i bob ochr, ond mae'n dibynnu ar eu trwch nhw, a mae'n dibynnu ar gwres y ffrimpan. Felly, os ydych ti ffrimpan a gwylod trwchus, ti'n gallu iwsio fe? O, bendan, perffaith. Yr cast iron trwm na, yn perffaith. Ond cadw fe ar gwres bach isel, fel bod e'n twymo yn weddol, a wedyn cadw'r gwres lawr, fel bod e'n aros yr un peth. Mae'n well i gwca nhw'n slow, a dim i llosgu nhw'n amlwg, as mae eisiau cwcan y tu fewn, gwan, ro shot arni. A ti'n gweud bod ti'n... Just a bod. Cweit. Disgwyl bach. Ie, aros funed bach. Wedyn llefyd, ti'n mi fod i droi nhw ddwywaith? Dwi ti ddim fod, oedd mam gi wastad yn gweud, paid troi nhw ddwywaith, a nhw'n mynd yn tuff. Dwi ddim yn siŵr beth yw'r sgwirionedd yn hwnna. Ond beth sy'n bwysig yw dim gor-gweithio'r blawd, achos chi'n gweithio'r gluten, a ni moyn rhaid i gadw'n ysgafn. Felly, na'r menyn i gyd wedi diflannu fyna, na'r siwgr yn mewn i felysu, so ni troiad bach i hwnna, a wedyn ei twll bach yn y canol, a wedyn ni craco un wy mewn i fyna, a'i osod e mewn, a wedyn fel arfer i fi, os oes sy'n gyda fi'n defnyddio fforc bach jyst i ddechrau'r broses. O, na well. Sorry, sgyn i'n mynd... So beth ni'n neud yw cwcan o un ochr. Na, mae'n iawn. I ddoi'r canol. Oedd i'n reverse scoop hwnna, dweud. A chi'n lli gweld nhw cwcan yn ymal iawn, maen nhw'n cwcan lan i hanner ffordd, a wedyn chi'n troi nhw, a wedyn dylen nhw cwcan o'r ochr arall. Felly mae'r wy mewn nawr, a fi jyst wedi dechrau'r broses gyda llwy, neu ffordd. Mae'n bach llai ynddo. Do, athro yna mewn arno'n hwyrach, yn fe. So mae werth cadw llygad a pryd chi'n dod i nhw arno fyd. A ti'n meddwl rai traddodiadol i ti'n neud fan hyn? Ti'n lli ychwanegu bach o bopeth? Wel, beth sy'n gyda fi fan hyn, mae'r pasg ar ei ffordd, yn dweud, mae'r ein yn y siopau gyd, wy a pasg bach yw'r rhain. Fi wedi falu nhw gyda un ochr o'r olbren, a fi jyst yn ddod i darnau o'r chocolate mewn fel neu chocolate chip neu mafon. Felly, ti'n amrywio nhw unrhyw beth isio? Ti'n gwybod amrywiaeth sy'n draw fanna erbyn hyn? Ti'n lli gael mach o bopeth? Mae rai a caws a cennin. Os, mae rhai sawrus i gael. A beth ta'n ni'n neud rhywun sawrus, dyna gyd beth eisiau neud. O, well bob tro. Dwi wedi cael i bach o marfer, de. Hwna wei, fel sa. So bet, mae gen i swydd ar y ben wythnos o'r rwla, dim mal. Mae picar y man. So, os chi'n moyn neud rhoi sawrus, dim dod â'r siwgr na mewn. Defnyddio menyn hallt, dim menyn ddi-hallt. Fi wastad yn defnyddio menyn hallt ynddyn nhw a menyn ddi-hallt ar y planc oherwydd mae'r halen yn cynhyddu wrth bod chi'n cwca nhw. Mae blas hallt wedyn yn mynd arnyn nhw. Dwi wedi poeni mi'n ochr gymaint, dwi'n cofio mae'r ail. Ie. Os ydych ti, mae lot o gwmnïau draw fanna, ydych ti, does, ti'n gwybod, ti'n enwi rai o'n o'i ni, ti'n gwybod y rai ni gweld? Wel, mae rhain fan hyn, Fat Bottom, mae rhain o Gyrdydd, fabulous, ges i beth o'r hynna yn Gyrdydd dy Sadwrn. Mae rhain fan hyn, picio mam gi, mae hynna'n rhoi sawrus, cennin a chaws fyna. A beth o'n i'n gweud, dim dod i'r siwgr mewn, dod i falle caws parmesan mewn, ddech chi ddod i olifau mewn. Mae'n rhan i chi pyn eich moyn yn felus neu byd o. Ond yn yr amser ni wedi bod yn siarad, fi wedi gwneud yr
y toes. Jyst rholio hwn, os nag os gyda chi cutter, defnyddiwch gwydryn. A na gyd ni wedi gwneud fanna. A ti a siaff yna, a mor syml hynny, a dwi wedi cwcio nhw'n berffaith. Na i byth dweud bod fi wedi gwneud cacan gri neu picar y man. Ti wedi gwneud gwell job fanna na nes ti ar y gwai? Do, fe. Os chi wedi gweld un ymarfer ac yn harach, chi dawlu yn hein ar llawr, so ysym job anna yn y gynnu. Reit, a dim ddim yn blasu gwahanol yn y munud. Lle Ali Williams, sydd yr heno yma. A Jess a Kevin yn dod hefyd, chi'n gwynto'r pice, boys, diolch yn fawr. Mae gen i Han yn y munud i blasu gwahanol o bicar y man, ond Alan yn gyntaf, dythyn ni beth sy'r heno yma. Wel, mae Cymraeg ni wedi bod mewn sawl pred gan gynnwys Caergybi a Dimbych. Fe fydd Sam a Beth o'r band Calan fydden nhw'n dod i fewn ar gyfer sgwrs a chan. Mae Bronwen ac Bronwen a fi sy'n cyflwyno heno. Mae Carol Bryn a fi wedi bod yn gwneud y pethau bychain. Da ni wedi bod yn rhoi bwnsio y floda i arwyr Gwlddewi. Ac syllu anghofio, mi fydd Joe Allen a Ollie Cooper, sef Canol Cai Abertawe, fydden nhw ar y rhaglen hefyd. Maen nhw'n agor llyfrgell Newydd Sbon yn Ysgol Bryntawe. Reit, a eithaf gynharach, mae gen i bicar maen sy'n blasau gwahanol yn fan hyn. Dyn ni'n gwybod beth ydyn nhw, felly ni'n cael blas bach yr un. Lisa'n gwybod, felly gen i bedwar dan siandwch di. Gwan ten, reit, gwan un nawr, gwan. Un yr un, ia? Ie, dyfalwch dan bach, a dyfalwch beth yw'r cynhwysydd cys, sians amdani. Gwan ten a fi amdani. Na gyda dar mawr. Ie, Kevin? Sinsir. Sinsir. O, ia, ma. Alan next up. Wrth y modd a sinsir. Lisa, cywir? Cywir, sinsir. Dyrwch hwnna lawr rhan, ni'n swap fach sydyn. Sian? Reit, gymaid e. Felly pan edo di fynd. Ddim ydych chi'n ffansio hwnna? Na. Ddim ydych dan di, Conker. Diolch yn fawr. Gwan, Jess, beth ti'n feddwl? Mae'n well. O, mae'n neis. Beth bedio? Lemon. Mae hwnna felis. Agos. Ydi o ffrwyth? Jess? Dim cweit. Sa'n siŵr. Oren. Sa'n siŵr. Lime. Na, blodyn. Yn y Gwanwyn. Ysgawen. Ie. Ysgawen. Ie. Na pan Oce. Am na... Wps, mae'n neis. Mae'n gweithio. Un ochr arall. Felis hwnna, ti we? Gwan ta bwys. Gwan, Cardi. Alun bydda'n barod. O, na. O, paid. Diolch yn fawr. Reit. Gwan, Kevin. Dyle hwn fod yn hollol wahanol. Hollol wahanol. Ie. O, yw'n mynd eich hwnna. Am hwn savrus di. O, fi efo hwnna. Haws. A cennin. Cennin, ie, wrth gwrs, ie. Ti'n ma beth, hwnna'n neis nawr, ti'n bach o feny'n hallt yn ei benne nawr. Nawr ni siarad. Pa fath o gaws? O, dwi'n siŵr pa fath o gaws, ond mae fe'n eitha sawrus. Am blasu'n well. O, na, mae'n lyflu. Pan ydy dydd yn un iawn. Ond hyfryd iawn. Cymraeg melys. Dyna rai traddodiadol i. Chocolate yn y night. Just chocolate, we are past. Diolch yn fawr iawn. Hwn. Bob lwc i chi o bob dim sy'n dod i fyny. Gyfnod pleser iawn. Diolch yn fawr iawn. Kevin. A dim ormod o rein, cofio yna. A bacar i'ch mynd adra efo chi ddweud diolch. A cofio'ch gadwch chi o daffodils i'r ochr na i fi hefyd. Dim problem. Diolch, boes. Bob lwc enw. Lisa, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Arbennig. Reit, yr cyfanodd ni am heddi, a fori am 2 gloch, ni'n mynd i fod yn dathlu diwrnod y llyfr. Ys ti hoff lyfr? Dwi'n Lord of the Rings ar y spot. Darllen y blentyn, darllen y gyd. Ie, nawr ti'n, ie. Ond yn dilyn newyddion ar tywyn nesaf ar S4C. Prodas 5,000 lleici a Steffan. Tan fori. Tara. Tara. Eita. Lle mae'r e-mail?